Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Сӕумӕрайсомӕй та сӕ куысты уӕлхъус сты хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ. Митӕй сыгъдӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ. Ӕртыккаг аз республикӕйы ахуырдзаутӕн фадат ис сӕ рӕстӕг Цъӕйы комы арвитынӕн. Парламенты депутаттӕ ӕркастысты инвалидты социалон хъахъхъӕнынады законопроектмӕ. Фидаргонд ӕрцыд ӕхсӕнадон палатӕйы ног сконд дӕр. Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Чертхъуты Регинӕйы ӕрмӕг. Парламенты депутаттӕ растыл банымадтой сахъатджынты хъахъхъӕнады фӕдыл социалон закъон. Закъоны проект бавдыста Плиты Александр. Ацы закъоны проектмӕ ӕркастысты 2011 азы сентябры мӕйы. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, сахъатджынты социалон хъахъхъӕнынадӕн республикӕйы фыццаг хатт рахицӕн ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ 80 миллионӕй фылдӕр. О социальной защите инвалидов – это достаточно серьезный базовый закон о защите наших инвалидов. Мы его ждали очень давно, можно сказать, с 2010 года этот закон дорабатывался, работал и в парламенте он долгое время прорабатывался и в правительстве. Единственное, такие серьезные вопросы возникали только лишь по финансированию. И хочу даже вас поздравить, что в этом году правительство смогло найти финансирование под этот законопроект, это 18,4 миллиона рублей. Это первый раз в истории, так сказать, нашей молодой республики, что Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд ноджыдӕр иу законы проект 2030 азмӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты стратегийы фӕдыл. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый у куыд базӕйон документ, афтӕ. Ацы законы проект депутаттӕ банымадтой растыл. Йӕ ныхмӕ уыдысты цыппарӕй ӕмӕ иу та не схъӕлӕс кодта. Депутаттӕ ӕркастысты цӕрджыты цӕрӕн хӕдзӕрттӕй сифтонг кӕныны къабазы цӕрӕнуатон политикӕйы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проектмӕ. Дзырд цӕуы, цӕмӕй цӕрӕнуатон арӕзтадон кооперативы уӕнгтӕй иумиаг аргъӕн йӕ ӕрдӕг чи бафыста, фӕлӕ фатертӕ ифтонг чи не рцыд Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн, уыдон хаст ӕрцӕуой хицӕн категоримӕ. Законы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ депутаттӕ растыл банымадтой иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй. Уымӕй уӕлдай ма хицауадӕн бауынаффӕгонд ӕрцыд, цӕмӕй ист ӕрцӕуа цӕрӕнуатон арӕзтадон кооперативы уӕнгтӕн квотатӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл уагӕвӕрд. Закон о жилищной политике, статью 18, часть 3, дополнить таким пунктом. Члены жилищно-строительных кооперативов, уплативших не менее 50% паевых взносов от общей стоимости недвижимого имущества, но не получившие жилье вследствие агрессии Грузии против Республики Южная Осетия. Это будет 13-я категория. 13 пункт, 13 категория, которую предлагается внести на ваше рассмотрение. Хотелось бы, с учетом того, как прошел президиум, предложить еще один вариант. Рекомендовать правительству вместо этой поправки вынести постановление, выделить именно данную категорию граждан и обеспечить этим постановлением данную категорию граждан жильем. Сфидаргонд ма ӕрцыд ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгты ног сконд. Сессийы рӕстӕджы ма раразмӕгонд ӕрцыдысты хостӕ ифтонгад ӕмӕ дӕллаг Зӕрӕмӕджы контролгӕнӕн уадзӕн пункты хӕлцадон продукттӕ ласыны фӕдыл цы уавӕр сывзӕрд, уыцы фарстытӕ. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан бамбарын кодта сывзӕргӕ уавӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ таможнӕйы управленийы сӕрдар ӕмӕ экономикон райрӕзты министр кусӕгон балцы сты Мӕскуыйы, цӕмӕй ацы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа, уый нысанӕн. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Хуымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты рынчындоны абон ӕмныхас кӕнын уагътой тагъд ӕххуысы службӕ ӕмӕ цы ног рӕвдауӕндон бакодтой, уырдӕм куыстмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Медицинон хотимӕ чи ныхас кодта ӕмӕ сӕ куыстмӕ цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ исдзысты, уый фӕдыл у Битеты Иринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ахӕм ӕмныхас кӕныны фыццаг хатт уагъд нӕ цӕуы куыстмӕ исыны рӕстӕджы. Ацы хъуыдыйы хъӕппӕрис ӕвдыст цӕуы ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕй, уымӕн ӕмӕ медицинон хойы куыстмӕ бирӕты фӕнды бацӕуын, фӕлӕ горӕты медицинон уагдӕтты уыйас сӕрибар бынӕттӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕмныхас кӕныны рӕстӕджы рабӕрӕг вӕййынц иууыл цӕттӕдӕртӕн сӕ зонындзинӕдтӕ. Такие собеседования, они необходимы, потому что каждый человек, который идет работать в медицину, должен сам, во-первых, оценивать свои знания, свои возможности, и потом мы тоже должны, конечно, знать, кто у нас работает и как справляется со своими поставленными задачами. Конечно, в каждом медицинском учреждении свои требования. Соответственно, на станции скорой помощи одни требования, а медсестра детского сада должна выполнять другие требования, у нее другие обязанности. И согласно этому, конечно, и подбираются у нас вопросы. Ӕмныхас кӕныны хайад райстой ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады минӕвӕрттӕ, республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Кокойты Маирбег ӕмӕ йӕ хӕдивджытӕ, рынчындоны хайӕдты сӕргълӕуджытӕ, афтӕ ма президенты администрацийы ӕмӕ хицауады аппараты минӕвӕрттӕ. Конкурсантты зонындзинӕдтӕ бӕрӕг цыдысты билеттӕм гӕсгӕ ӕмӕ сын нысӕнттӕ та ӕвӕрдтой фондзбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Фыццаг рады сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой тагъд ӕххуысы службӕйы диспетчеры бынатмӕ медицинон хотӕ. Уырдӕм уыдысты ӕртӕйӕ, фӕлӕ дзы хайад райстой дыууӕйӕ. Фӕлварӕны фӕстӕ ацы бынатмӕ ист ӕрцыд Танделаты Заринӕ. Мах гыццыл горӕты, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕггӕнӕнтимӕ хъӕуы уый тыххӕй ӕмӕ джы бынӕттӕ уыйас нӕ вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн ис сбӕрӕг кӕнын зонындзинӕдтӕ тестированимӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ джы бадынчы алкӕцы специалист дӕр дзы бады ӕмӕ дӕм алчидӕр йӕхи фарста дӕтты, цы куыст кӕны, уыцы куыстӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм системӕйы фӕрцы куыстмӕ ист цӕудзысты ӕрмӕстдӕр сӕ зонындзинӕдтӕм ӕмӕ профессионалон миниуджытӕм гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕм бынтондӕр нӕй куысты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ медицинон кусӕгӕн та йӕ фыццаг домӕн у куыд зонындзинӕдтӕ, афтӕ ма фӕлтӕрддзинад дӕр. Хорз уаид, ӕмӕ ма хъӕуты цы медицинон хотӕ кусы, уыдонӕн дӕр куы уадзиккой ахӕм фӕлварӕнтӕ, уӕд адӕмы сулӕфиккой туджы лхъывдады барын, рӕстмӕ чи нӕ зоны, ахӕм мидхотӕй дӕр. Битеты Иринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, сӕ куыст ахсджиаг кӕй у ӕмӕ сын бузныг загъта цӕсгомджын куысты тыххӕй. Загъта сын ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы кусджытӕн ма раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъд радта Цхинвалы районы администраци. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн радзырдтой се нтыстытӕ ӕмӕ пълӕнтты фӕдыл. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. 2011 азы Цхинвалы районы администраци йӕ разылӕууӕг хӕстӕ скъуыддзаг кодта уавӕртӕм гӕсгӕ. Цалцӕггонд ӕрцыдысты районы медицинон объекттӕ, цалдӕр хъӕу ифтонг ӕрцыд нуазыны донӕй, сывӕллӕттӕн сарӕзтой хъазӕн фӕзуӕттӕ, ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты культурон объекттӕ. Отремонтирован здание Дменисской врачебной амбулатории, фельдшерские пункты села Сарабук, Бикар, Хетагурово. Силами ЖКХ района установлена детская площадка в село Хетагурово. Иумиаг сисгӕ Цхинвалы районы цалцӕггонд ӕрцыд 2 километрӕй фылдӕр фӕндӕгтӕ, иуӕй-иу хъӕуты, уӕлдайдӕр та дӕрддзӕфдӕрты, уынгыл рухсытӕ нӕ уыд. Ацӕугӕ аз бантыст проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Скъуыддзаг ӕрцыд Гудзабары хъӕуы цӕрджыты проблемӕ. Хъӕуы арӕзт ӕрцыд канализаци. Районы ветеринарон службӕ азы дӕргъы арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй цӕрджыты фос бахизой алыхуызон низтӕй. 2011 азы Цхинвалы районы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ активон хайад истой республикӕйы ӕппӕт мадзӕлтты дӕр. Отдел по делам молодежи проводит определенную работу с подрастающим поколением. Свою работу отдел проводит по заранее составленному плану. Проводились календарные праздничные мероприятия. Цхинвалы районы цӕры 8379 адӕймаджы, уыдонӕй 588 сты пенсиисджытӕ ӕмӕ 369 та бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Уыдон се ппӕт дӕр исынц, льготӕтӕм гӕсгӕ сӕм цы фӕрӕзтӕ ӕмбӕлы, уыдон. Пухаты Эрик ӕвӕрццаг нысан радта ацӕугӕ азы Цхинвалы районы администрацийы архайдӕн. Той работой, которую он проводит за вот этот период, что он возглавляет район. Аразинаг бирӕ, конечно, и все проблемы мы решаем, постоянно связаны с тем и решаем именно те проблемы, которые стоят и перед главой района, и перед главами сельских администраций. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл лӕмбынӕг хыгъд бавдыстой районы администрацийы цур культурӕйы, ахуырады, фӕсивӕдон политикӕ, спорты ӕмӕ ма ӕндӕр хайӕдты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Митуардтыты рӕстӕджы фылдӕр куыст фӕзыны хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕн. Уымӕ гӕсгӕ уыдон абон дӕр райсомӕй рахызтысты сӕ куыстмӕ. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы фӕндӕгты митӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ. Знон фӕссихорӕй уарын райдыдта мит. Уымӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзтадон комбинаты кусджытӕн дӕр сӕ куыст абон райдыдта сӕумӕрайсомӕй. Цалынмӕ адӕмӕн сӕ куыстытӕм цӕуыны рӕстӕг цыд, уӕдмӕ тротуартӕ сыгъдӕг кодтой митӕй. Уымӕй уӕлдай ма уынгтыл калынц реагенттӕ дӕр. Были применены антигололедные реагенты. Эта работа будет продолжаться в течение дня до вечера. Все коммунальные службы готовы на 100% и будут реагировать на погодные условия. Горӕты кӕд мит тагъддӕр атайы, уӕд хъӕуты та уавӕр вӕййы уӕззаудӕр. Куыд нӕ республикӕйы иннӕ районты, афтӕ Цхинвалы районы дӕр ӕруарыд бирӕ мит. Сӕумӕрайсомӕй митхафӕн техникӕ рахызт фӕндагмӕ, хафы йӕ митӕй, цӕмӕй ма быра, ӕмӕ афтӕмӕй транспорт дӕр цӕудзӕн ӕдӕрсгӕйӕ. Цхинвалы районы мит руары 2 сантиметры онг. Нырма дӕр кӕй уары, уый фӕстиуӕгӕн техникӕ алы хъӕумӕ нӕ хизы, фӕлӕ районы къухдариуӕгад архайы, цӕмӕй цӕрджытӕ ма фӕтыхсой. Мӕхӕдӕг ӕй куд федтат, галуанты нын не схызти мӕ фӕстӕмӕ раздӕхти. Мӕнӕ ин монастырыл ссӕудзи мӕ уӕлийӕ бынмӕ рацӕудзи ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Алы хатт дӕр радзурын байдайӕм хъӕууон администрациты хистӕртӕм. Куыддӕр ныззӕгъынц, афтӕ нӕ техникӕ сты цӕттӕ мӕ ӕрвитын байдайӕм сыгъдӕг кӕнынмӕ. Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады митхафӕн техникӕ дӕр кусы фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕныныл. Иууыл фылдӕр мит руарыд Едыс, Рукъ ӕмӕ Хъемултайы. Цӕгат Ирыстоны гидрометеорологийы службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй мит уардзӕн цалдӕр боны ӕмӕ тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй дӕр. Ахӕм боныгъӕдты та иууыл сӕйрагдӕр у адӕймаджы ӕдасдзинад ӕмӕ хорз уаид, фӕндагыл цӕуынвӕнд чи кӕны, уыдон сӕ балц куы фӕфӕстӕдӕр кӕниккой. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ӕлборты Феликсы музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенткӕ хайад райсдзӕн Хӕххон Къарабахы ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Уым зарынмӕ йӕ арӕхстдзинад равдисдзӕн Пӕрӕстаты Анна Мария. Фестивалы уагӕвӕрды тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. 15 ӕмӕ 17 февральмӕ не мбӕстаг Пӕрӕстаты Анна Мария хайад райсдзӕн ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты ӕвзӕнгты конкурс «Фасилия-йы» горӕт Степанакерты. Конкурс уагъд цӕудзӕн ахӕм номимӕ: «Сывӕллӕттӕ хӕсты ныхмӕ». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн. Сомихстоны конкурс уагъд цӕуы дыккаг хатт. Уӕлахиздзаутӕ хайад райсдзысты гала-концерты, уый та уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы 31 марты. Конкурсы нӕ республикӕйӕ хайад райсдзӕн Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны эстрадон джазы зарды хайады дыккаг курсы студенткӕ, ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ уӕрӕсейаг конкурсты лауреат Пӕрӕстаты Анна Мария. Уый у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Гатыгкоты Нинайы хъомылгӕнинаг. Анна Мария Парастаева на сегодняшний день одна из самых перспективных и видных исполнителей среди юношей. И поэтому ей посчастливилось сегодня стать участником этого масштабного конкурса. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕйӕ хайадисджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй зарджытӕ сӕххӕст кӕной фӕсарӕйнаг: англисаг, французаг, немыцаг, испайнаг кӕнӕ та италиаг ӕвзӕгтыл. Сӕххӕстгӕнӕн ис куыд академион, афтӕ эстрадон зарджытӕн дӕр. Анна Мария рокы стилыл зарӕг сӕххӕст кодта англисаг ӕвзагыл. You're my energy. You're my energy. Goodbye. Goodbye. Нӕ республикӕйы минӕвар конкурсы хайад исы Хуссар Ирыстоны культурӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады ӕххуысӕй. Остъаты Мадинӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ конкурсантты бацӕттӕ кӕнынӕн бирӕ рӕстӕг нал ис, фӕлӕ Анна Мария архайы ӕппӕт тыхтӕй дӕр, цӕмӕй нӕ республикӕйы равдиса аккагӕй. К сожалению, времени у нас для подготовки было слишком мало. Узнали мы, получили приглашение совсем недавно, но надеемся, что она справится на этом конкурсе и поедет уже на гала-концерт. Конкурсы жюри аргъ кӕндзӕн зарӕггӕнджыты вокалон ӕмӕ артистон миниуджытӕн дӕр, афтӕ ма фӕсарӕйнаг ӕвзаджы фонетикӕйӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Райсом 14 февралы алӕвӕрд «Дӕ изӕр хорз, Ирыстон» студийы уазӕг уыдзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги. Комкоммӕ эфиры уый дзуаппытӕ ратдзӕн алӕвӕрды уадзӕг Дзуццаты Тамерланы ӕмӕ ма телеуынынадмӕ кӕсджыты фарстытӕн дӕр. Фарстытӕ раттыны фадат уыдзӕн комкоммӕ эфиры рӕстӕджы, мӕнӕ ахӕм номыртӕм бадзургӕйӕ: 8 939 808 88 10. Комкоммӕ эфир райдайдзӕн изӕры 9 сахатыл. Хуссар Ирыстойнаг сывӕллӕттӕн та фадат уыдзӕн зымӕгон спорты хуызты сӕ арӕхстдзинад бафӕлварын. Республикӕйы лыжӕты ӕмӕ сноуборды федераци та къорд скъоладзауы акӕндзӕн Цъӕйы коммӕ. Сӕ балцы фӕдыл у нӕ радон репортаж. Хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ цӕуынц Цъӕйы коммӕ. Балц организаци кодта хӕххон къахдзоныгъты ӕмӕ сноуборды федераци. Ӕртыккаг аз нӕ республикӕйы ахуыргӕнинӕгтӕн фадат ис Цӕгат Ирыстоны хӕххон къахдзоныгъты курорты баулӕфынӕн. Федерацийы президент Тедеты Лерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сты иубонон туртӕ, кӕцыйы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц пайдаимӕ. Ерысӕ куыд ӕвзарӕн бойдон? Мах зӕгъӕн бойдон мӕнӕ нӕ фӕндаг кӕнынц сывӕллӕтты молодежь кӕнын бойдон скъола. Мӕнӕ равзарын мод сӕ хуыддаг ерин афтӕ сын ӕхуыддаг именно не взарын бойдон, фӕлӕ сӕ мах ӕвзаргӕ кӕнын бойдон уже куы сӕ слӕн кӕнын бойдон къахдзоныгътыл. Уӕдӕй сӕ уже равзарын бойдон хосы сывӕллон дарддӕрӕй хъӕуы ахуыр кӕнын или дарддӕр кусын хъӕуы. Ерин алышдӕр вӕн бойдон разын хентон мӕнӕ нӕ горӕт интернат фӕстӕрӕн уыдженис жау интернат. Стӕй уыдженис малоимущихтӕ. Балцты организацигонд ӕрцӕуынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Иу экскурсийы хайад райсынц 15 сывӕллоны бӕрц. Уыдонӕн алхатт дӕр семӕ вӕййынц инструктортӕ. Спортивон балцтӕ сорганизаци кӕнынӕн баххуыс кӕны президент Бибылты Анатоли. Транспорт рахицӕн кӕныны фӕдыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ацы хъуыддаджы сын кӕй баххуыс кӕны Хъахъхъӕнынады министрад. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттимӕ ацӕуынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр. Ис мын ахӕм хъуыдытӕ ис, цӕмӕй сӕ бацӕттӕ кӕнӕм стадионтӕм. Ой, знон бакуыстам скоростыл, бакуыстам знон именно гигантский слалом бакуыстам. Ну, гыццыл погода дӕр бахъыгдардта уысон, фӕлӕ уӕддӕр сӕ куыст бакодтой. Мӕ цӕсты райгонд баззадтӕн, уымӕн цӕмӕй нӕ куыст нӕ хъауджы нӕ фӕцыдис. Спорты зымӕгон хуызтӕ Хуссар Ирыстоны популярон кӕд ӕрӕджы систы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, куыд хистӕр кары, афтӕ сывӕллӕтты хсӕн дӕр фӕзындысты бирӕтӕ, кӕцыты фӕнды хӕххон къахдзоныгъты спортӕй архайын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй гыццыл поколени бацӕттӕ кӕнын. Уже 6 лет, 6-7 лет кӕдун мӕ фӕнды сӕгдӕ конкретно ацы спортыл ныххӕссой. Тедеты Лери куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бацархайдзысты, цӕмӕй ацы сезон Цъӕйы коммӕ акӕной фылдӕр сывӕллӕтты ӕмӕ сын равдисой Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу. Мӕнӕ алы ӕз афтӕ никуы сос кӕнын, уый сос разы кӕнын ӕмӕ ӕз афтӕ никуы федтон мӕ. Даже дети иногда у них в глазах бывают слезы, я их просто замечаю. Мӕ даже сын уже куы зӕгъын байдон, что ноли гӕнӕн сошан хъӕуӕттӕр мӕм лӕгъстӕ курынмӕ бошан байдон, чи мӕ сын отказ кӕнын мӕ бон ӕвӕн байдон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссарирыстойнаг штангисткӕ Сабиты Александр хайад райста Санкт-Петербурджы Уӕрӕсейы Кубокы. Александрӕн 1 килограмм не сфаг, цӕмӕй бахаудаид призерты нымӕцмӕ. Уый 96 килограммы категорийы архайгӕйӕ дыууӕ истӕн скодта 350 килограммы. Виктор Кондратьев та фенын кодта 351 килограммы бӕрӕггӕнӕн ӕмӕ райста ӕртыккаг бынат. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Александр 4 азы хайад кӕй нал райста ерысты. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ абоны эфиры Йогу ТВ-йы фӕстӕ кӕсут алӕвӕрд Большое интервью-мӕ. Йӕ амонӕг Тыбылты Алан ныхас кӕны Цъоны лыжӕтыл бырӕн трассӕ чи сарӕзта, уыдонимӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.